Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа: من سبح لله، من سبح الله, Далла тасбихь яь саг, في دبر كل صلاة, хӀара ламазгахь, хӀана аьлча ламаз даь даьлча, Аятул-Курсет деш кхы. Элчано йоах вайга цу тӀехьа тасбихь яккха. ثلاثا, кхозза тасбихь яьккха саг. 33, 33-за سبحان الله аьнна саг. 33-за الحمد لله аьнна саг. 33-за الله أكبر аьнна саг. وقال تمام المائة, йихир чакхдаьлча оал-кх вай: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна. Из тасбихь яьккхача, غفرت خطاياه, цун къинош Дала гешт ду хьона, وإن كانت مثل زبد البحر, форда тӀа хьатӀабена чоп миссел цун къинош дале, Дала къинош гешт ду цун, йоах. Хьал, Элчан суннат да из. Суннат дийна де дохк вай яхаш, суннат лораде деза яхаш, дуккха къамаьл да а деш, из лораде гӀерташ ба вайна. Амма бакъда, ламаза салам лушехь, из Элчан суннат лора ца деш, дуӀа ца деш кхыметтел нах дӀаболх. Ламаза суннат лораде, тасбихь яккха. Цу тӀехьа дуӀа де, хӀана аьлча, шийга дуӀа деш вола саг Далла дукха ма везий. ادعوني أستجب لكم, йоах Дала. Согара хьадеха, аз жоп лургда шоана. Ца дехаш вола саг, кура волаш вола сага тара ва из, Даьлага ца кхайкаш вола саг. ХӀана, сай низ ба са, йоах цо, се лелалургволаш ва со, сайна могаргдолаш ва со яхар, курал йоаллаш дола къамаьл да, дуӀа ца деш да укх шунгахь дар. ДуӀа дечунгахьа Даьлага хьаставалар да: Везан Даьла, хьога хьашт ва со, Везан Даьла, Ӏа деннар мара дац хьона сох, хьай къахетам белахь со яхар, ӀотаӀар да из.